Дыгуры районы фермертӕ зайын кӕнынц французаг нартхор. Фӕсарӕйнаг мыггаг Ирыстоны боны ахастыл фӕцахуыр ӕмӕ зӕххыл хорз фӕхӕцыд. Фӕззӕджы хъуамӕ бӕркадджын тыллӕг радта. Уӕдӕ ма районы зӕхкусджытӕ се ргом аздӕхтой сойӕ ӕмӕ картофы куыст кӕнынмӕ дӕр. Разы сты сӕ фӕллойӕ ӕви нӕ, ӕмӕ сӕм паддзахадӕй цавӕр цӕстдард ис, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Алы хъӕдыл дӕр фӕйнӕ дыууӕ нартхоры. Езеты Аслӕнбег ӕвдисы нартхоры гибридон мыггаг, хуыйны Майсадур. Фермерӕй ӕрбаласта Францийӕ цалдӕр азы размӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ зайӕгой хорз фӕхӕцыд, бынӕттон климатыл дӕр фӕцахуыр. Абон нӕм ис дыууӕ хуызы, дыууӕ гибриды: краснодайраг сорт ӕмӕ французаг сорт Майсадур. Мӕ уыдонӕй пайда кӕнӕм абон, хуыздӕр уал уыдон сты ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй хуыздӕр урожайтӕ исӕм. Фермерон хӕдзарад Езеев ӕрмӕст французаг гибридтӕ нӕ зайын кӕны. Ам ӕдӕппӕтӕй 120 гектары зӕхх бакуыстой. Йе рдӕг у Краснодарӕй ласт гибрид. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕрӕсейаг мыггаг уӕддӕр рӕстӕгӕй фӕлтӕрдгонд у. Стӕй цы тыллӕг раттынц, уымӕй зӕрдӕ алы хатт дӕр барухс вӕййы. Дыгуры районы хуымгӕндтӕ ахсынц 114,5 мин гектары. Сӕ фылдӕр хайыл нартхор сагъд ис. Дигори райони аци ес 14800 гектари хумгонд зӕнхитӕ. Уонӕй 14200 гектари был арӕзт нартхуар, 200 гектари хуӕздӕр был арӕзт нӕмӕ ес соя. Еу минкъий нӕмӕ халсартӕ ма картоф дӕр. Иу гектарӕй фермертӕ сисынц 8 тонны нартхор. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъарм уалдзӕг уыд ӕмӕ нартхор дӕр хорз ӕрзад. Сӕ зӕрдӕ дарынц, фароны хуызӕн хус рӕстӕг кӕй не рлӕудзӕн, ууыл. Фӕззӕджы та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕздыг тыллӕгмӕ. Биджелты Бертӕ, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.